Pinapalabas. Narit na ni Lolita tinaydumduma apanang dungo ni Don Esteban iti kay pasngay nga nakda a pinanaganan na iti Marisol. Nakadungdungo ni Don Esteban iti anak da babayi. Idinto tadimeten marit na ni Lolita ti panangipatagken kuana ti asawa na. Masaksagitan ni Lolita. Nang runakit masansan pa yun nakabilan ti asawa na gapulang iti anak da. Gapi iti nalaos aragsak ni Don Esteban. Napanunot na ti mangalay iti parambak para iti anak da. Nagsagana nga rod dagiti kasamak iti asyenda para iti nasawa parambak. Nadanon ti aldaw at agiuray da. Nakasaganan dagiti maparte a manok, baboy ken baka, ket ipan kuman dagiti mannalon iti asyenda, ididimteng dagiti bandido. Itagagayem, benggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Hindi kayo tungkol, itibilbilin ko ang aramidan nyo. Dagita ulo yun, di pa ko usahan, dagita lang butsi. Sada ka ito ibitin, iti sangat, ti akasa. Aglablabusing dagito etat tao. Sana na yung kalimtagan, ter aramidan da. Apong usi, agtigpigir-gir kayo, mat. Apay. Sana ko na makapagtagpan, Luciano. Agtignayak at suportaran da. Anya? Napigsak pa lang. Kabalak ti makipatas iti laban. Saan, Apong? Agparbon ka? Aglablabos da. Agtanang kayo, Apong. Pay anyo ani Senyor Esteban ti makamu kadakwada. Di mo't in-report tayo ti may papan kadagita. Ay! Kaya kasta di parang kitang kanyak na kayo, Josep. Di mo ikaskaso ni Apong Josep. Agsaksakit ka no ti sikot na. Iso akas ta. Apong, umay ka. Mapantay di balay mo. Ta ilutag na ta na sakit na sikot mo. Ibagbagak karamidan, Luciano. Imandar mo ti panangisako da kadagiti manok. Agtignay kayon! Dento aldaw di kitang awanan bain Luciano. Apong, kasano? Awanan dagiti manok na ipantayo ko maijibilla. Mapantay latan ijibilla. Awan mo tin dagiti itugot tayo ama parte. Isa na bale. Ibaga tayo ti kada dagiti at tawa nang alaka dagiti pantayo ko maiji ama parte. Kasla makikita kung ti kastao niya panagpungtot ni Don Esteban. Madanagan Apong Josep. Nawan pagdanagam. Siyak ti makam mo. No pwede, lagay Josep. Saan na mabalintikas jay naramid da? Senyor. Ket, gapo ta inagaw dagiti bandido, dagiti pinatiliw ni Siak na ado na manok? Saan matan na nagitugot ni da kayo iti kasukat da? Senyor. Awan matan ti tarakan dagiti kakadwa tayo suda gijayin. Awamin ti pakibiyang an ni Siak. Problema yon, taintid yumat kadagiti bandido dagijay. Senyor. Pumanaw ni da kayo? Saan ko na kaya't na makita kayo pa dito'y Villa? Senyor, agsubli kami kani Luciano jaway. Kitaan me no ada maalam ya kasukat dagiti amanok. Ngain nala dagiti bandido. Makaamunisi ka! Kaasimot dagiti mannalon no maibusan dagiti tarakanda a manok. Gapula iti kalukwan dagiti a bandido. Talaga? Sobramat ni Esteban. Tangay kas diti napasamak. Binaybayan na lakuman. Nagpaghatang lakuman iti lako iti poblasyon. Sabali ngamin dagiti mismo atarakan iti away, senyorita. Naiduma kadagiti mailaklako. Uwan matkit di Ni, panawan ka pa'y dito'y, senyorita. Tumulungak iti trabaho para iti panakaisagan at iparambang.
Nairot ti tulog ni Marisol. Nagasat ka, anak. Ipatpatag na kalaunay ni Papayo. Damanong mo agringo kan Rafael. Tsaka mo no sa dinuitan ti Ayanda. Tsaka mo no kasano itan ti biagda iti Sido. Dagiti nang italkan ni Lula yung Agusta kadakwada. Kuma, nasaya at ti kasasaad da. Kat, agkikita tayo ito kumamot lang. Wen, agkikita tayo ito kadagiti singin ang kakapsat mo. Kat, aglalangan ka itong agkakapsat. Kang runahan na. Bigbigang tumatla kuman ni Papayo ida apod no, nga anak na. Kaya't ko naubaen ni Marisol, mi esposa. Dispensa mi esposo. Nakaturog. Kasta ka ding? Nakapimpintas ti ihamia. Kaslamay sa na anghel na nagtinag manipod sa dilangit, tapno liwliwaen ni siya. Talagaan ay dumdumati pa ng dungo nakan ni Marisol. Bueno, bantayan ni Sika ti anak mo, Lolita. Amangan no kapten ti lamok, kat kagaten dati nakapimpintas na rupa ti ihamia. Oh. Kastalatan. Nilaangan Marisol ti ayan ti imatang na. Kaya rikak laangan ti para aywan. Duniko, ado ti umay at tumulong agluto. When nga raw, sa bali lang dagiti inarkilan ni Senyor Ramangurnos iti ado alamisan, tugaw iti nalawa hardin. Talagang sangkado ti inawis ni Senyor Abisita. Simpre mo't agkakangato lakit iti sa adda atao ti inawis na tumaburaw. Dangata apo gobernador, da apo mayor. Gan amangan no patipay dagiti opisyal apan nakabagiti lintag. Sigurado da itaa. Ay, mapapainak. Kasanak unay ang makagaraw at tumulong. Kasano, agutput mo't to'y sugat ti igurong kaw. Maawatan na kamot ni Senyor. Sige, mapanak iti ayan ni Senyorita Lolita. Nalpasan ti panggal daw, jak na ituludan iti kanan na itay. Amangan mo di pa'y naman. Kanya, di mo inasikaso ti kanan na? Nagadungarod mo ti inasikasok itay. Sige. Ay, kaasimot ni Senyorita Lolita. Saan anasikaso ni Pedrita ti kanan na? Sigurado, mabis-bisin una yun. Sana balen manang Pedrita. Adamat inpaunag ko itay at tinapay ditoy. Ada na bati itinyag mo itay bighat apagar mo sarak. Sabali dayjay, Kan tinapay laang dayjay. Ay, mabiit lang. Magisagana ak iti pangaldawam, tayag ko ditoy. Mabiit lang. Uray mat ni manang Pedrita. Nalipatan nakmatan ditoy. Awan saa talaga ti patagkon ka ni Esteban. Tadi naman la imandar ti pan nakaitulod ti taraon ditoy. Iti oras ti panangan. Nilaangan Marisol ti napatagkan kwa na. Amigo, nagarbo na parampatin sa ganam.
para iti unika iha ni Sika. Siyempre, amigo Alfonso, ni Marisol, ti unika iha ni siya. Ti unika iridera ti Hacienda Gabriel. Nagasat na iya. Awan ka din ti plano ni Sika. Namadaan pa'y itikabsat ni Marisol. Awanen, amigo. Unika laeng ni Marisol. Saan nakayat ni siya na dapay makaagaw ni Iso ititawidon na nasanikwa. Agpailaeng kankwana ti Hacienda Gabriel. Nagasat nga rod na talaga. Apay, di matla irwaran ni Senyorita Lolita ti anak yun. Amangan no ay ayusin pa laeng ni Iso, kinapintas na isot ni Marisol. Pedrita! Senyor. Mapan ni Sika ijayan da Lolita. Ibagam nerwarnan dito'y hardin ni Marisol. Wan, senyor. Ibagam ni Sika na adon ti magagaran na magakita kini Marisol. Wan, senyor. Nagadot ti mabuno. Siyak ti nakaiturungan ti imatang da amin. Apaman ang nakarwarak iti Villa. Kita am ti pagnaam, senyorita. Ang mga no maipatiklib ka, kat ubam ni Marisol. Wan manang. Amok. Tila ang anak ko ti kayata makita dagiti gagayam ni Esteban. Saan man atila pang panunutom. Ala, ipanmun ti anak mo iti ayan da Senyor Esteban. Itay pay nga orayan da kayo. Agtuyen ti unika iha na unika heredera ti Hacienda Gabriel. Mi amigos, mi amigas. Ni Marisol Gabriel. Maragsagan ni Siak, tapinatgan ni da kayo, timbitasyon ni Siak, pahit na ito'y naparambak. May sagot, ken ni Marisol ito'y. Agyaman na. Inanay ni Siak da ito'y naparambak, tapnumayam amo ni Siak, tika kaisuna nagtawid. Tika kaisuna na puli na nagtawid iti dara ti Pamilya Gabriel. Diyos ko. Diyak sa kabalan nga ibturan ti kastoy ang mapaspasamak. Talagang awanin ti Sirbek iti asawat. Inyam amuna kadag iti bisita ti anak mi. Ada akmat iti amay na. Ngampulo sa dinak man la inyam amungat kadag iti sangaili. Ado tinangag ko ang nagdamag. No asino ti inhan ni Marisol. Ngam kaslasaan na anangag. Kat tinasakit. Pagarupak no umay ni mamang. Ngam awan. Tasaan ka nung ay inimbitaran ti asawa. Senyorita? Manang Pedrita. Nakaturog manen ni Marisol. Pinayagan ni Senyor diti kwarto. Tapno maisimpan iti kona. Kat maimas na ti maturo. Sige. Itan mo kanya ko ti anak ko. Agsangsangit ka? Manang.
Maawatak ti sa Adam, senyorita. Kaya't kaatulungan. Nganjak matamo no kasano. Awan ti maitulong mo kanya. Malaksid iti panangasikasong kadagiti kasapulan ni iti anak ko. Oh, huwag nga Rod. Ala, sikan ti mangipaigdakan ni Marisol di Tacona. Panawan kayon nga agina, ha? Muchas gracias, Tita Darayo amin, mi amigos y amigas. Kaya ko, nadumaray kay tumanen, inton mapabindisyonak ni Marisol, iti panakaited, tinakristiyanuan na nagan ni Iso. Siyempre, dakdakkel to na parambak ti maangay. Itayak pa nga agur-uray dito yung kwarto mi iti asawak. Ngam, apay ati matla sumrak dito yan. Kasaritak ko mama ipapan iti napasamak apaskan. Rumarak dito yung kwarto. Amuak no sa dino ti ayan na. Naulima ka diti salas. Masigurado ka maturog matandamang binito kan manang Pedrita iti basit abalayda di talikod ti Villa. Itay pay mat anakaisimpa dagiti tinangdanan ni Esteban nga agidalimanak kadagiti nausar iti parambak. Isong awanan ti sabali at tao diti Villa. Romuarak. Sa dino ti papangan ni Sika? Ada ka matgayam dita ni esposo. Kasla kayat ni Sika ti Romuar? Adda ka di agur oray na kinatulag ni Sika di Tarwar? Sumumbat ni Sika. Diyos ko. Anya aklase ti saludsod dayta ni esposo. Adda ka malala ni Sika. Anya, di mo amo ti sasawam. Saan apod nga day tayo at... Anya ti mapasamak kinilulita iti day tagong daway. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot ka na kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.